Buongiorno a tutti ragazzi siamo ancora noi giù più tubo rieccoci qua nella nebbia più totale Dove che anche dobbiamo andare non lo so invece si ragazzi lo sappiamo dove dobbiamo andare E precisamente di là sento già rumori molesti aiuto non vedo assolutamente una vega e ciò non va bene Ecchitelo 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 Aio Aio No bastardo Uh è caduto Oh chi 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 quando dove Chi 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 dove Chi cosa chi quando Ne sono troppi Zio porcone Quanti ce ne sono Maremma Aia Aio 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 Ambedi ragazzi sono nei cazzi a mazzi a mauri Bevo Ok C'è se è a posto C'è qualcuno che mi spara E poi No no ragazzi non ci siamo Io me ne andrei di qua Guardate eh Bye bye Oh lei ragazzi Ah qua ci sono stati Che sfiga nera Guarda no la merda È una merda Porca Eva Eh ma vabbè ma ragazzi ma ragazzi ma siamo in tre contro uno Eh vaffanculo ma cosa mi rappresenta tre contro uno Ma dai Ma che nervoso Ma come cacchio faccio Ah che palle quando succedono ste cose Oh Proprio fatti Proprio fatti per farti arrabbiare C'ho rabbia Sì ma ragazzi ma Sì ma ragazzi ma tre contro uno è infattibile eh Ma davvero eh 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 Esamina L'unico problema adesso è che non so Dove cacchio devo andare Perché la prima l'abbiamo già fatta E non vorrei ripartire di nuovo da lì Se ci fosse un cacchio di palò magari A parte questo iniziale ovviamente ma Bene Che palle Che palle Magari ragazzi taglio fino Al punto dove eravamo prima Perché qua la vedo durissima Vediamo Dobbiamo andare Non lo so Là Il problema è che ci sono 27 Trilioni di nemici Che mi rompono il cazzo Ecco etelo subito Il merda Olè E' un andato ragazzi eh Non so come ma un andato Il problema è che adesso ce ne sono C'è un altro C'è Il tizio con le aveline Di merda Andiamo Ecco No Quello non è un tizio con le aveline Quello è il tizio con le aveline Brutto Stronzo Vieni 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 E vabbè Olè E siamo a due ragazzi E il tizio con le aveline Ancora lì fermo Vieni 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 Ti aspetto Ti aspetto Sì però Dovremmo venire Anche eh No Mi sono perso Zio Ma ancora Aia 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 Ma Porca Eva Ma dove Cacchio Eccolo Eccolo A fanculo Va No Ma sto puttano Ma non si beve Ma per Carità divina Oh Motherfucker E droppami qualcosa No eh Stronzi Fino alla fine Vedo Dai Tempesta C'è sta Tempesta C'è sta Tempesta Brava Oh Non ci dovrebbe essere più eh Ma basta Però Questo scappa Oh Eh Ma ancora due Ma io non lo so Vabbè io schiaccio L1 Ma non serve a niente Gesù Panculo Tu Panculo Panculo Te cavallo Te cavallo Vabbè ragazzi È impossibile È impossibile Fare questa cosa Sono ogni Ogni volta In 2 3 14 21 28 E noi siamo qua Da soli Vabbè Vabbè Riandiamoli Spero almeno Che quello con le avele Non ci sia più Ma me la faccio di corsa E va a fare anche uno eh Vabbè Ragazzi Tagliamo Fino a dove eravamo prima Ma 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 zio bro Non so dove sto andando Ma dove Arrivi te Ma da dove Vabbè Vabbè Ragazzi Ma basta Mi sono rotto il cacchio eh Veramente No è una cosa infattibile Ogni volta Adesso evoco qualcuno Perché non si può andare avanti Poi potessi usare Cioè Bah Ci fosse qualcosa di utile Magari Cioè per trovare una via Semplice eh Ma che stessi Stessi Chiedendo qualcosa di più Adesso dove sono C'era il posto dove Evocare gente eh Eccolo là Proprio dalla parte opposta Come al solito Il culo Ci assiste Vabbè Perché ragazzi È impossibile da fare Non vedo i nemici Non vedo niente Sarà la prima volta Che Ti diamo aiuto Ma neanche per un boss Quindi Non ce ne frega niente Uè Uè Testone di Vengar Proprio lui E va bene Andiamo amicini Amiconi Amicetti Testa di Vengar Ah Testa di Kaiser Bene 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 Grandi Grandi Ci siamo Tutti Ecco dove Dove Andare Ma subito Qua di fianco Era Io che ho fatto Tutto quel casino Mamma mia Che odio Uè Testone Però non venirmi davanti alla telecamera Che Uè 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 Ma va Vangulo Oh ma Si strunza Eh Si vede un cacchio Allora Dove Decidetevi Basta Allora Dove Cacchio È Dove Cacchio Non devo Andare Ah là Ok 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 Ma qua ci siamo stati Si si ragazzi Si si Deve andare di là Allora Andiamo Uè Amicone 147 Mamma mia Testa di cazzo Altro che Testa di venga Perché Ti devi rilanciare Con ste cose Sempre a far Sti cazzo Di saltare all'indietro Come una Bone Di merda Che Sono stato colpito Dalle cose No vabbè Ma magari Se lo uccidete Ah mi ha curato Grande però Oh Finalmente Allora E ritorniamo Sua nostra Via maestra Ah qua No da qua Arriviamo Ma non si capisce Nulla No ragazzi Da qua Mi sa che è quello giusto No Boh Ormai ho perso il senso dell'orientamento Completamente Allora Da qua arriviamo Che pirla che sono ragazzi Che pirla Allora Noi arriviamo da là Giusto? Se questa tempesta Cessasse Almeno per un anno Secondo Si capirebbe Qualche cosa Aspettate Noi arriviamo da là E dobbiamo andare Boh Andiamo nel buco Che vi devo dire? Dovete capire se è un buco Oppure Una discesa E la discesa Ok Mamma mia Che farmi E muori Muori tu Cazzo Cazzo Curami una volta Tanto Però Che noia Ragazzi Che noia Mamma Mamma mia Mamma mia No Ne usate tre Ne usate tre Zio Perone Non ci voleva Sta cosa Ne usate tre Ancora qui Au Olè Sei morto Sei morto Oh Ho trovato la via Ragazzi Ho trovato la via Incredible E c'è un oggetto là Però me ne fotto Ragazzi Prima arriviamo a un falò Poi magari Torniamo indietro Qua cado Di sicuro Guardate come cado Guarda mamma Come cado Non cado Meno mare Ok Non sono caduto Dov'è un falò Datemi un falò No ragazzi No Ma no Ma no Mai nella vita Ma Fio Ma che cacchio Dovrei fare Io non so Davvero Cioè Mettimi un falò Piuttosto Non ci sono falò È vero E vabbè Andiamo così Che vi devo dire D'altri Boss Madonna Yeah Oh yeah Lude Uè Zio bro Che figo Porca puttegna Ah Un altro No ma dai Boh Io non so Ragazzi Che cacchio Di boss Fai te Eh Ma dai Ma dai Ma raga Ma Ma io non lo so Mamma Ah Pure Caspiterina No vabbè Ma ragazzi Non è infattibile Uh Mamma mia Che schivata Ragazzi Marron Mamma mia Sam Vabbè ragazzi Ci ha scampato Anche questa No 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 Ma come si fa Ragazzi Ma è impossibile Da fare questo boss Dai Ma Mamma mia Che pizza Ragazzi Io sarò là La trecentesima volta Che devo fare Sta strada Per tenere sti cosi O La mia volta Ce l'avevamo arrivati Però non mi aspettavo Due boss Così infattibili Ragazzi Ovviamente È impossibile Ragazzi Da fare Questo postaccio E lui L'ho Scongelata Veramente Bad Bad Ragazzi I campi Ghiacciati Uh Testata di mimica Ragazzi Così Senza sentire ragioni È un andato È un andato Ragazzi È un andato Dai che ce la facciamo Stavolta Dai che ce la facciamo Due miliardi di volte Sto combattendo Sti boss Del kaiser E finalmente Ce la stiamo facendo Forse Si spera Daie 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 Olè Questo Questo è un punto Debole ragazzi Ogni volta che cassa Questi È fattibilissimo Dai Dai testone Testone di Vengar Vai uccidi Mamma mia Ragazzi Devo essere super Concentrato Per battere Questo tizio Coso Ovviamente Ovviamente ragazzi Sbaglio L'attacco A caso Daie Daie No No Vengarlone Aia Aia Aiuto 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 No Zio Pera Si è bafferato Caspita Ragazzi Adesso si Rigena l'energia E Li facciamo Molto meno Danno Uh Ma Meno male Che pensavo Arrivarsi a me Olè Dai che Ce la facciamo Così Magari Olè Dai Dai ragazzi Che ce la facciamo Uno Miesima 191 Ma Mamma mia Ragazzi Che schivata Al limite Speriamo Che sto Baffo Finisca Presto Poi Sta testa Di cavolo Di vengar Gli fa Veramente Pochissimo Danno Mamma mia Dai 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 No Non me l'aspettavo Caspita Curiamoci Tranquillo No No Adesso mi ho preso Di mira E' ufficiale Possiamo Conarci Adesso No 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 Mamma mia Meno male Che non mi ha fatto La presa Se no ero morto Ragazzi Ero stramorto Uh Se n'è andato Grande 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 Beviamo E poi attacchiamolo sul fianco Lì dove non ci può colpire Olè Olè È finito il buff È finito il buff ragazzi È finito il buff Mamma mia Meno male che ho lo scudo di Havel Maronna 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 Ce la dobbiamo fare ragazzi Stavolta è la volta buona Mamma mia La schivatona Vai testa di vengar Tieni l'occupato Grande Grande Io mi curo Mi curo Mamma mia È venuto proprio lui Non dobbiamo fare sti errori Però Attenzione ragazzi Mamma mia Olè Da che è morto Sì È morto ragazzi È morto È vostro È vostro È morto ragazzi Doppia anima Zed Lude Finalmente Che parto ragazzi 27 miliardi di volte Ma ce l'abbiamo fatta D'accordo Ormai proviamo tutti i gesti Ragazzi Meno male È finita È finita È finita Vediamo cosa ci sta Niente Una luce Boh Magari ci porterà a qualche parte O forse qua c'era un cavaliere Vediamo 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 Dove ci porta Ragazzi Dove ci porterà Questa campana Protettiva La campana Sacra Usata comunemente Dai chierici Di lindelt Olè Olè Olà Olè Olè Olà Olè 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 Niente ragazzi Ci ha riportato al falò E le uloi scongelata Congelatone E vabbè ragazzi Con questa grande vittoria Grande baldoria Direi che possiamo chiudere qui il video Ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Vediamo mi piace Commentate Condividete Fate tutto come al solito Noi ci vediamo al prossimo video Ragazzi Woohoo Spero che togla Noi ci vediamo al prossimo video Noi ci vediamo al prossimo video